Longliti. Hemprek longliti. Hemprek longliti. No Autonomous State. No Autonomous State. No Autonomous State. No Autonomous State. Hemprek longliti. Hemprek longliti. Hemprek longliti. No Autonomous State. No Autonomous State. No Autonomous State. APHLC zindabad. APHLC zindabad. ASDC zindabad. ASDC zindabad. KSA zindabad. KSA zindabad. WKSA zindabad. WKSA zindabad. APHLC women wing zindabad. APHLC women wing zindabad. ASDC Youth Front zindabad. ASDC Youth Front zindabad. Phuloni Youth Development Committee zindabad. Phuloni Youth Development Committee zindabad. No Autonomous State. Hemprek longliti. Hemprek longliti. Lason thakthaksi non kevangjilang apot tame pini ko-an nangkachetong la-an sose asong. Khei chipupe, dhorom chipupe, party chipupe, song chipupe, katu-e aphan tame pini labangso Forum for Hill State Movement ahin pen kepachinilo, do-an ave an asong tame labangso apharang along vang pen isi angtong isi pet pen labangso Karbi Anglong labangso Hemprek ajir kiting klui pen ilitum labangso kemang labangso Hemprek kepalongji aphansi ilitum pini le song nerkep song sirkep tame chetonglo. Lason thakthaksi ansose dolang pulo tangte nangchet pati chutu tuni aphansi ilitum pharam pen chonai-rilo. Lason thakthaksi pusot taram pulo na Hemprek longliti. Hemprek longliti. Hemprek longliti. No Autonomous State. No Autonomous State. No Autonomous State. People's Struggle long live. People's Struggle long live. Saito Hito zindabad. Saito Hito pujot dibo lagibo. Saito Hito raijor dabi puron koribo lagibo. Saito Hito raijor dabi puron koribo lagibo. No Autonomous State. No Autonomous State. Hemprek longliti. Hemprek longliti. Hemprek longliti. APHLC zindabad. APHLC zindabad. ASDC zindabad. ASDC zindabad. KSA zindabad. KSA zindabad. WKSA zindabad. WKSA zindabad. KARA zindabad. KARA zindabad. Pini ladak nelitum chingrumpet pen Forum for Hills Autonomous State Movement pen pini kepapon rally non itum chengponpo malomso aphilote, lasi vangbomlang ladak East Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao arat atum ta labangso akachingrum along, labangso forum along pinak rally do pusi non vangbomlang, lason malomso aphi itum dak chengponpo. Lasi nelitum choningrilo, lapen pini jasemet labangso a-rally nelitum kepadopon abangke lahelo, puthot labangso ningkan 40 kachesong Autonomous State mate Hemprek mate Article 244A implement nangji pu kehang kachesong nelitum ningkan 40 soselo. Bonsame non kesangkok asonsi itum theklong, lasi puthot labangso nelitum amahang apathek thumi pen, kachesong thumi pen, kachedan thumi pen, central government aphan, state government aphan kachedan thuji pusi pini kechengsi nelitum ladak Autonomous Council hini do, Karbi Anglong Autonomous Council lapen Dima Hasao Autonomous Council do, la hini atum aphan itum memorandum pini piji, laso memorandum ke lapu-anlo, Autonomous Council hini sitame alangtum ladak session along chepapass ponsi alanglitum sitame nelitum forum pen kehangpon, la jitu Autonomous State mate Article 244A implement nangji pu alam ke ahok, lapen laso abang sitame council hini sitame nangcherapdun nangji pusi alangtum aphan itum lo piji, lapen alangtum ningthelo labangso nelitum akemang along, nelitum akehang along sitame alangtum nangchedandunji pusi. nelitum pini labangso a-rally pidunponlo, lapen lake kechengsi akachesong lo nelitum ladak Autonomous State aphan ke. Athe pima kedamtang aningkan phlikep pen hanglo, nelitum democratically pen hanglo, lapen non-violence, mane hile ke-ot asong pen hanglo. Sitame pini arni sitame nelitum ase, nelitum alam, nelitum aki, nelitum akemang a-demand a-struggle Central government so, state government sitame arjuje nangthakthe, a-respond kave pusi pini puthot nelitum amahang pathekmi ason, kachesongponmi ason, non abangke nelitum dak forum along kedo-an atum ke nelitum labangso state kelongji aphan, autonomous kelongji aphan nelitum dode sangse pen nelitum hangji, lapen dorkar lo dak kenang do pote nelitum ne-ok nevi nepran ta chipiji, bonsitame Autonomous State Karbi Anglong lapen Dima Hasao aphan pivek nangji pu akachesong pini ongmuchot pen akachesong kechenglo pusi pini dak social media along sitame lapen rat along sitame nelitum thanpon pachinilo lapen choningrilo. Dak Karbi Anglong do-an political party punon, social organization punon, NGOs punon, lapen individual punon, kethe kere atum punon, do-an atum sitame labangso non itum puthot kehang thumi, labangso ahemprek amahang pathek thumi, labangso along nangchedondunji aphansi nelitum ahin pen Forum for Autonomous Hill State Movement ahin pen itum puthot kachingripon padoponlo. Pini nanglitum labangso kachesong ghonta ko-an apharman iklo? Nelitum kachesong ghonta 4 anbak chesongji, baji 10 pen chenglok nelitum non chesongbomlo, baji 4 anbak ke nelitum dak chesongponpo, ghonta 6 anbak doi. Pinpur alo nanglitum komat aphansi pari dingji? Pinpur alo nelitum dak Autonomous Council aphan piji, Doctor Tuliram Ronghang, Chief Executive Member aphan.